Ki karne lagaise koile toh sota bi olabo aro noksa karne bi bhal ase aro lamba hoise koile toh kati kati kena sota olabo. Hello family members, aji bi ahi ase aro aji toh moi ki kam loi kena ahi ase koile toh etu loi kena ahi ase de. Etu enakai tai khan kiman olai tai enakai lagi dise koile toh tai khan enaka cross hoise koile toh lamba bi nohoi na. Etu khali ekta ekta lagai dise koile toh lamba bi bishi lamba lamba hoi na. Etu karne moi aji toh short video ekta banai kena dikhai di ase de. Etu ase, etu enaka khata khata hoise koile toh ki kuribo na, ki kuri dibo na. Etu eku kam nokuribole olai etu. Etu lamba hoise koile toh sota ola time te lamba lamba olai na. Etu enaka ase koile toh enaka thakise koile toh kitia bi lamba nohobo, mostu bi, ki koi, dangor bi nohobo, tai enaka thaki jabo. Etu karne moi aji toh short video moi etu olai kena ekta ekta lagai kena dikhai dibo koina moi aji etu video banai ase. Manu khan alag alag khan para eni noksa nimite etu pot te bi hali na enaka bi bhal ase. Hoile bi moi toh mati te lagai toh. Kile koile toh mol sol eku nahalibo moi etu. Khali simple na. Kol ghas keneka hali tai enaka hali dibo de. Enaka hoise koile toh ekta ekta lagai dibo, lamba lamba olabo, etu piche te sota olabo na. Etu karne moi aji etu laga kam kuri ase de. Camera osor te ahina dikhai dibi. Sabi, kiman bi cross ase na he. Enaka hoise na he. Enaka hoise koile toh lamba bi nohobo. Aro dangor bi nohoi de. Dangor bi nohobo etu. Tai enakai thaki jabo na. Lamba hoise koile toh, lamba hoa piche te tai khan etu size toh dangor olai na. Etu para sota ola toh bishi bhal para olai. Enaka ase he. Snake plant. Enaka ase. Moi toh etu line kurina lagai na ase de. Enaka ase. Fencing te na obol tak ase. Etu sob toh moi ulai dibole ase. Etia moi etu ulabo de. Etu bi ulabole ulabo, etu bi ulabo. Etu ase he. Sob bi nolabo lage na, ekta nohoile duita toh sari dibo lage. Sabi, tai laga lot toh eneka ase de. Etu eneka sari dise koile toh mosto bi mosto hobo, lamba hoi jabo de. Etu lagai le bi ene ulabo de etu. Hobo, sabi, etia toh eman khata khata dikhi ase. Aro ekta ekta single lagai dise koile toh lamba lamba hobo. Aro sota ora time te na bishi bhal para ulabo. Aro kam ekta success toh hoi na. Aro etu khata para sota ulale bi ki kuribo na. Eneka ekta ase de, family members. Etia jaka ekta te moi thik lagai dibo de. Ahibi. Etu jaka te lagai dibo. Ya. Eku mol sol nahalibo de etu. Direct eneka hali dibo lage na. Family members, aji toh moi etu lagai kena dikhai di ase. Kile koile toh moi koi thake, moi laga kam toh, moi laga video toh, moi ki kam kuri moi etu toh moi dikhai di na thakibo, moi ena koise na. Etu sob toh moi ki kam kuri moi etu sob dikhai dibo. Aro aji moi etu flower ki ki laga toh, etu snake plants etu laga toh ki karne lagaise koile toh sota bi olabo, aro noksa karne bi bhal ase, aro lamba hoise koile toh kati kati kena sota olabo. Aro etu sota olai kena basket khan, tupi khan, aro maiki khan laga chuli nishina lamba lamba banai na, etu para banai. Etu karne moi etu bichon halise aji. Sabi, etia line kurina lagai dise, aro kali bosong toh ene tai khan bhal hoise koile toh, jaga tai khan para khushi paise koile toh, lamba lamba olabo, mostu olabo, size bi dangor dangor olabo, etu ola piche te sota olabo. Etu moi ki kam kuribole ase koile toh, tupi khan aro ki ki sob toh eneka banabole ase. Etu aji laga toh moi etu banai kena dikhai di ase, etu lagai kena dikhai di ase. Kiman jon para etu video last tak sai dise, thank you. Notun manu para sai thakise koile subscribe kuri dibi, para tak etu video share kuri dibi, support kuri dibi. Next video ke log kuribo de. So, bye bye.